Syalom ras mejuah-juah man kerina Moria kekelengen kami. Berita mejuah-juah i bas kami nari, tentu i bas kam nari pe berita mejuah-juah i bas Tuhan. Sebab kita nggeluh i bas doni enda labo kerina kal bagi ukurta, tapi kejuah-juahen ras damai sejahtera menjadi milik orang yang selalu percaya kepada Tuhan. Amin. Minggu enda senina Moriaku, alu semangat si ibereken Dibata man banta, ula buang-buang kesempatan e, ula biarkan kesempatan itu berlalu dari kehidupan kita. Karena kesempatan hari ini sangat berharga untuk kita pakai, apalagi untuk mengenal Tuhan lebih dalam i bas kegeluhenta. E maka i bas paksa enda, mari kerina kita sipersiapken waktuta untuk merenungkan firman Tuhan yang menjadi bahan PA Morianta i bas minggu enda. Sebelumna, sipindo gegeh i bas pertotonta man Tuhan, ertoto kita. Ajari kami tetap nuriken kebenaren Kata Tuhan. Pimpin kami selalu kuasa ras kebenarenNdu, Bapa, i bas Kristus enda pengarapen kami. Amin. Moria kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta minggu enda. Erpalasken Kitab Roma pasal 16 ayat 3 seh ku bas ayat 4, ogeken kami kata enda man banta kerina. Mejuah-juah man Persilia ras pe perbulangenna Akuila, temanku sada dahin i bas dahin Kristus Yesus. Si la mbiar ngasamken kesahna man gunangku, mbue bujur kukataken man bana, labo aku saja ngataken bujur man bana, tapi pe kerina perpulungen-perpulungen kalak si labo Jahudi. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Moria minggu enda, alu tema, Erberita Jadi Orat Nggeluh. Syalom ras mejuah-juah man kerina Moria kekelengen kami. Moria yang hebat, Moria yang tangguh, Moria yang siap katawari paksa pe i bas ngaloken Kata Dibata. Sebagai bentuk pengajaren man banta kerina, gelah i ja pe kita ringan Moria, kita tetap mengandalkan kuasa Tuhan menjadi kekuatan bagi kita untuk melakukan kehendak-Nya. Adi ngerana kita kerna erberita menjadi sada orat nggeluh, tentu enda bukan tanpa proses. Proses yang dialami untuk erberita kerna Dibata i bas kegeluhenta, pasti kita mengimani sebuah perjalanan kehidupan, jatuh bangun, sukses gagal, sakit ataupun sehat. Bagaimana kita melihat sekecil apapun perbuatan Tuhan sebagai sumber informasi dari dalam diri kita untuk sebagai modal kita sampaikan erberita kerna Dibata i bas kegeluhen si inanami kita, untuk menguatkan orang lain, memperkenalkan Tuhan bagi orang lain. Tentu enda jadi sada pembelajaran diri kita secara pribadi, gelah kita kerina Moria ngejapken ketika aku sukses, ketika aku gagal, ketika hidupku berada dalam keterpurukan, ketika banyak pergumulanku, dan ketika bagaimana aku menjalani kehidupan dengan kesetiaan iman kepada Tuhan, kai ulihna? Em dahinta i bas doni enda, mpergermetkenca, mempelajarisa, merenungkenca, si evaluasi, dan memperoleh sebuah jawaban adalah Tuhan tidak pernah meninggalkan orang yang setia. Mungkin enda me si menjadi kesaksian secara pribadi. Tapi senina Moria, untuk sampai kepada tingkat e menjadi orat geluhta, tentu bagi kata kami ndai ini membutuhkan sebuah proses. Dan proses itu mungkin akan dikuatkan kembali dari firman Tuhan si menjadi perenungenta i bas kita ngikuti PA Moria enda. Kita melihat bagaimana sosok Paulus. Uga kin masa lalu, masa kini, dan masa yang akan datang, telu tahap kehidupan Paulus yang dia alami sebagai bentuk uga ia melihat masa depannya hidup bersama Tuhan. Jadi perjuangenna nggeluh masa kini i bas paksa e, kai pe si mberat, kai pe si erbanca aru atena, kai pe si erbanca kesahna ancamenna, dia tetap setia erberita, menyampaikan kabar baik ke mana pun dia pergi. Itu identitas Paulus. Jadi arah Paulus tentuna kita belajar, ia si erberita janah enggo jadi orat nggeluhna erberita e, karena hidupnya penuh dengan pergumulan yang begitu berat. I jem ia erlajar menguatkan iman yang sesungguhnya, memurnikan imannya, seh maka em modalna erberita ku belang-belang doni, menyaksikan bagaimana ajaibnya perbuatan Tuhan di dalam dirinya. E lebe Paulus. E maka pengalaman Paulus ketika dia berpindah dari tempat satu ke tempat yang lain, uga ia enda iancam arah tekanan yang begitu besar dari pemerintahan Roma, termasuk ku ja pe ia lawes enda iperhadapken dengan kesulitan demi kesulitan, berpindah ke sana kemari dengan kehidupan yang sangat minim kehidupanna, tapi la pernah surut ia erberita si meriah. Enda me isaksiken Paulus erpalasken bahanta enda. Uga si ipake Dibata guna banci menjadi mitra kerjana i bas Kristus Yesus, e me kapen keluarga Persilia ras pe Akuila. Persilia ras Akuila e me kap pasangan suami istri si memiliki satu hati, satu pikiran untuk tutus erdahin, tutus memberi diri, memberi rumahnya sebagai tompangan Paulus kepada jemaat yang lain juga, ipakeken me rumahna ingan nehken Berita Si Meriah. I bas ia megiken uga Paulus bage sulitna si hadapina i bas erberita si meriah, Prisilia ras Akuila la surut kinitekenna membantu Paulus, membantu jemaat-jemaat kalak si non-Jahudi pe kerina enda si idukungna, termasuk membere rumahna, kengasupenna, kemampuanna untuk erberita si meriah e. Jadi nasta enda teridah kesaksian Paulus melalui keluarga Akuila ras Priskila enda, e me keluarga si mendukung dahin Paulus, si la pernah mbiar ngasamken kesahna untuk dahin Berita Si Meriah. Kai si inanami Akuila ras Prisilia? Labo enda aman-aman saja. Ia pe terancam kam. Kerina kalak Jahudi si tading i kota Roma kembalikan ke negaranya. Usahana pe kerina kembali ka pagi imulai dari nol. Bagem jatuh bangunna di bidang usaha i bas kegeluhen keluarga Akuila enda ndai. Tapi teridah i je me kerina si ibentasina dalam perjalanan kehidupannya, dia tidak pernah menyalahkan Tuhan, tapi perjalanan kehidupan itu mereka nikmati, mereka jalani, la mbiar ia ngasamken kesahna, la mbiar ia kekurangan, karena dia sudah mengenal Tuhan dan hidup di dalam Tuhan itu sebagai kekuatan bagi jiwanya untuk tetap erberita si meriah. Dari perikopta enda banyak pelajaran yang kita ambil, Moria. Salah satunya adalah kegigihan Paulus. Paulus gigih, Paulus erberita, Paulus enda la mbiar ngalaken kiniseran, Paulus la mbiar ngasamken kesahna demi erberita kerna Berita Si Meriah. Karena itu sudah menjadi darah daging bagi dia. Tidak ada yang lebih berharga daripada kehidupan bersama Tuhan. Kehidupan doni enda la perlu man pertahanenken untuk mendapatkan kehidupan kekal bersama Tuhan. Itu prinsip Paulus. Bagaimana dengan kita? Apakah kita terkadang memperjuangkan yang utama sekali adalah kehidupan duniawi, hilang kesempatan bersama kehidupan kekal bersama Tuhan, tidak menjadi prioritas bas kita? Tapi kata enda mengingatkan kita, geluhta bas doni enda hanya sementara. Semua yang kita miliki di dunia ini adalah fana, tapi ada kekekalan bersama Tuhan. Ula tarun-tarun ngayaki si man tadingenken, tinggal kita menerima kehidupan yang harus kita kejar. E pelajaran pertama. Pelajaran kedua si dat kita, ada keluarga Akuila ras Priskila. Keluarga enda sada kal arihna mendukung ras nggeluh i bas Berita Si Meriah. Bagaimana kita di keluarga kita? Apakah sembelah-sembelah denga nge kita tutus erkiniteken man Tuhan? Permulangenta lang, anak-anakta lang, kita sekalak. Tapi amin bage gia, untuk mencapai sebuah kebersamaan ras pe satu hati, satu pikiran, butuh proses, Moria. Tetap semangat kam, maju terus, semakin bertumbuh i bas kinitekenndu. Arem kam kari dalinna erberita si meriah. Jadi orat geluhndu. Jangan takut. Bukan kita erberita si meriah karena kesuksesan anak kita, kesuksesan ekonominta, tapi dalam kegagalan kita, em sarana kita erberita si meriah kerna perbahanen Dibata. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta dengan metode storytelling, tentuna kita belajar dari pengalaman kisah inspiratif perempuan Kristen. Tentu arah kisah enda, Kita pe kerina storytelling banci situriken kari bas PA Morianta. Kam pe jadi perempuan Kristen yang memberikan inspiratif bagi sesama Moria GBKP. Tetap semangat Moria, beritaken Berita Si Meriah. Amin pe doni enda la meriah, tapi nggeluh ras Dibata pasti meriah. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajari kami tetap erberita kerna Kam, Tuhan. Gelah malem kel ate kami nggeluh. Mesera gia nggeluh bas doni enda, tapi labo mesera e erbanca kami la ndatken kesempaten guna kegeluhen si rasa lalap si la erkeri-kerin, si kin enda banci aloken kami i bas keleng ateNdu si nemani kami. Ajar kami, Bapa, i bas Kristus kami erpengendes. Amin.